Txoj kev tom no yog txoj kev thaum yus tuaj na yom, tab sis mas luag muab kaw lawm puag thaum ub na ces peb kuj tuaj tom no thiab. Tab sis ntau ntev niaj ntau xyoo tas no, tshuav 20 xyoo no, ces 20 tawm xyoo no yom, ces los qhib na. Tam sim no ces luag muab kaw lawm, ces xyov cas sab tom no ua li tib neeg hais kuj tsis paub tias yog vim cas yom. Tiam sis mas tej zaum neeg tsis tuaj na ces lawv thiaj muab no kaw lawm, rau qhov tias muaj keeb kwm ntau yam ces tej zaum ntshai ntshai yom. Tub phoj sab tom no ces tsis muaj neeg los, hnub tus phooj ywg tuaj thaij tso hauv YouTube thiab ib tug thaub Meskas tuaj thaij tom no mas. Peb Hmoob mas peb tsis tau luag, peb tuaj ntsuab hnub xwb. Ho cov Meskas tawv tawv mas muaj qee tuaj hmo ntuj tsov tom na. Nws tseem fiv lub yeem thiab kom nws ntsib. Ntshai. Ces koj nws thauj kuv ces nws tias thauj kuv kom kuv tsij zaum no, nws kom kuv zaum no na. Laj koj. Tau cov mloog mus tiag tiag. Hais tsis nyob xub ntiag xwb, tsis nyob xub ntiag, tsis nyob xub ntiag tsis tuaj na. Tag no ces mus ncaj qhov qha lawm. Tsav zoo, ok, koj tsuas kuv niam los na. Lub phoj qub tsis muaj tuaj yog. Zoo no cov phooj ywg na. Ces koj ntsia seb ntawm tej roob tej tog ntawm no yom. Tsis muaj ib tug tuaj. Tsis muaj ib tug tuaj. Cov phoj no thaum muaj Hmoob tuaj thiab yog cov tsheb liam tsheb no. Tuaj tuaj ntshe tuaj tuaj sib ntaus tom tej no tuaj sib txeeb hluas nkauj yom. No los coj kuv mus saib hauv nab thiab ne. Lawv cov rooj ci nqaij no tsis muaj leej twg tuaj siv li. Tsis muaj li os, koj ces xav mus tom no thiab na. Mus saib lawv tej hoob nab tej no, saib tej chaw no pom txeeb tuaj tom no ntshai tseg. Ntshai hos. Tej no ces kuj tshiab ib twb muaj thaub Meskas twb kam tuaj nyob tom no, cov teeb yuav tseem pw tom no. Cov tom ntawd ntshe yog dab laug number 1 xwb. Tau luag tau luag nyob tom no tsis muaj npog na na, txom ntshai tsis kam tso tsis rau quav no na cov phooj ywg na. Thaum ub ces kuv tuaj nyob nyob tej no thiab yom. Kuv tseem koj mus saib na. Hab na koj. Tsis kam mus. Ces zoo no yom. Taw no mus rau nram no seb. Nplej cov kuv niam los. Yog taug taw no mus tso ntawm no ces kho siab na. Ab tug, zoo cas xwb? It's good. Los. Ok. Ces kuj muaj ob peb tug Meskas los kuj coj tsev tuaj rau pem no thiab yom. Koj mus tshaj koj ib neb mus mas. Ces tej hoob nab no kuj tsob ntshai yom. Ua las no kuv tsis kam nyob thiab. Ces tej hoob nab no zoo li no, ob niag ib tuaj hmo ntuj, kuv tuaj thaij tej no tsov tom Meskas lawm na. Los zoo cas hwb koj mus tso. Zoo cas dab laug. Zoo no. Tab cov tshaj tuaj sab plaws kuv, cas cuag nyob ntsaus xwb. Ib ob peb, tsis tau luag li os tuaj. Txaus ntshai. Los kawg tsis muaj neeg tuaj. Coj lawv tias muaj maiv paj ntxheev es tsis tuaj yom. Es xij. Aib khov khov hov ni. Saib cov chaw ci nqaij.